bwysig i ni barhau hefo'n gwaith coleg a'n haddysg yn ystod y cyfnod yma. Dwi'n meddwl fod o'n bwysig hefyd i ni gael y sylw at yn iechyd meddwl. Felly'r her dwi wedi osod i fi fy hun ydy gwneud sesiwn ymarfer corff neu sesiwn yoga bob dydd am ryw awran mwyn cadw'r meddwl yn iach. Felly cadwch yn iach, cadwch yn bositif a namaste. Mwyn ymlacio a chadw'r meddwl yn iach, dwi yn mynd trwy un o'r ein bob dydd mwyn dysgu hen alawon gwerin Cymru. Yr her dwi wedi gosod i fi'n hun tra rydyn ni gyd yn aros adre ydy codi a gwneud fy ngwely cyn 9 bob bore. Dwi'n un sy'n hoff iawn o'i gwely a dwi'n cael fy nemtio i aros ynddo drwy'r dydd dyddiau hyn. Pan dwi'n codi cyn 9 a chadw'n ystafell wely'n daclus, mae gennau fwy awydd symud a chadw'n brysur am weddill y dydd. Yr her dwi'n mynd i gosod i fi'n hun yn ddyddiol ydy bod fi'n darllen mwy o lyfrau, bod fi'n rhoi mwy amser bob dydd i gael darllen a mwynhau darllen llyfr. Do'n i ddim yn rhoi digon amser i fi'n hun cyn hyn i gyd bob dydd i gael darllen ac a rhoi digon amser i ddarllen bob dydd, a dwi'n mwynhau darllen yn arw. Felly'r her dwi'n rhoi i fi'n hun yn ddyddiol wan ydy bod fi'n rhoi rhyw awran dda bob dydd i ddarllen llyfrau dwi'n ei mwynhau. A mae gennau 2 lyfr dwi'n ei darllen ar hyn o bryd, sef And the Mountains Echoed a Lladd Duw. A chofiwch bod yna ddigon o siopa llyfrau lleol yn parhau i wneud gwasanaeth archebu a dosbarthu, felly cefnogwch nhw. Fy her i heddiw oedd i gyrraedd tua 8,000 o gama, felly dwi wedi cyrraedd eto. So dwi yn mynd am dro efo hwn a syniad ar y lonydd sydd yn wych chos dwi'n yn gorau gweld neb. Ers i'r amser ansicr yma gychwyn, dwi wedi bod yn defnyddio'n ffôn symudol lot mwy, a dwi wedi penderfynu o heddiw ymlaen dwi'n mynd i ddefnyddio llai a llai ohono fo bob dydd. Mae o'n braf i mi gael amser i fi feddwl i fi'n hun yn lle edrych drwy Facebook neu Instagram ac yn gweld y newyddion drwg bob dydd. Dwi wedi penderfynu mae gwrando ar y newyddion am 5 gloch bob nos fydd yr unig gwybodaeth y ddain i dderbyn, a ddim yn mynd i ddefnyddio y cymdeithasa gwahanol. Her i oedd trio creu newydd y cartra, yr hytrach mae prynu oddi ar y we.